Unidade Kuarentena no Bioseguransa destroi produtu importadu husi nasaun oin-oin ne'ebé la ho dokumentus tama iha Timor-Leste. Iha sesta ne'e, Unidade Kuarentena Bioseguransa destroi hanesan hakoi no sunu produtu importadu, manu-tolun, na'an, ikan, ai-fuan, modo tahan no medikamentu. Sasán hirak ne'ebé ekipa kuarentena detein importa husi nasaun oioin ne'ebé tama liuhusi pontu entrada sira iha Timor-Leste, hanesan Aeroportu Dili, Ponte Cais no pontu entrada terrestre, tanba komete infrasaun hanesan dokumentus la iha ka ilegalmente hakat liu husi fronteira terrestre. Tuir regras karantina nian, i regras mundiál, tuir agrementu WTO ninian, akordu SPS nian katak sidadaun ne'ebé maka movimentu lori sasán husi nasaun ida ba nasaun ida tenke akompaña ho dokumentus legál mak hanesan fitosanitary certificate no sanitary certificado ba sasán fresku, não prosesadu. Maibé ba sasán prosesadu, hanesan baibain, ema sira ne'ebé mak lori complain katak sasán ne'e tasak. Sin, se sasán tasak tenke akompaña sertifikadu bolu health certificado para sasán tasak ne'e deklaradu, iha ne'ebá katak seguru duni ba konsumu umanu. Tenke justifika, inklui mós parte da planta ne'ebé maka sai hanesan medisina ninian, presiza tenke justifika sertifikadu husi parte saúde nian. Tanba dokumentus hirak ne'e sira la iha, maka papél karantina hodi detein, halo destruisaun kestaun de risku. Kuarentena detein sasán hirak ne'e tanba konsidera risku ba nasaun no sidadaun sira-nia saúde. Tanba sasán barak liu mak la iha dokumentu, ne'e mak ai-fuan, ne'ebé akontese beibeik no parte kuarentena sei aplika sansaun multa ka koima tuir dekretu-lei ne'ebé mak iha. Tuir dekretu-lei 36/2023, ne'e ami aplika artigu 84, 85, ne'e 1.000 até 50.000, i kuandu grave liu, 1.000 até 75.000. Tuir dadus Unidade Kuarentena Peskas, iha fulan Jullu to'o Agostu 2025, destroi ona hahán husi tasi nian mak hanesan ikan no boek hamutuk kilograma 24,85, no husi unidade plantas mak hanesan ai-fuan no modo tahan sira hamutuk kilograma 148,946. Produtu hirak ne'e konsideradu komete infrasaun tanba la iha dokumentus bainhira importa husi nasaun orijen, hanesan Xina, Indonézia, Malázia, Vietname, Sri Lanka no Polónia. Jacinto Fuca, Santina Simões, GMN.